si yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugu twakirezimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bogo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikiabisi chito ekyo kirebo cy'obwekiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Biamono mwanchu murieri Ndizi TV andonse asoberete nande nimambingi yatokonyora na sembeo asitwa semeru nyasa ukorendiro botukobogi manande kwaro litukeri lya Jumanne gitariki 20 no nelimo gose 21 omutenyi 10 limo umwaka girubere nemero 23 akikwa bokire anaikwa roberi tukuliao asemambi yaboni Tedoire libageri go kwarigania sumuruberio bwensakia litukeri gato chaka manae antokora manae karoto semerdenya sao kos nyasao kobokiri bono mambia na ekero kwenda se kibao kiao andonsi ase litukero chiko kibwatira endo korumanchu mure karto ko turaigo ni gotena bono soime yomuruberio ochaka manaintu nandokora manaintu ase mambi yabonia tutumire uchumbe yao bana botambo tutena yanje nabo kire ko jinse magete ekebao kyane ningo joke bwatira asense magete nande kebao kyane na keke naye obenya kwerigeria ekero wetoma elinonyore esabuni onyoro mugati okubeka monwa ekero rigochi iria goroba igwe mambi yabona twakwariga ndikyandike komina ntokwakira mbyemono asogochora gotengera Ndizi TV nero bwansumo Gusii anene asumurubirio bwensakia kira litukira Jumatatu oikali tuko lya ichuma ase litukira lero tore litukira kabere ase eyike Androjina amatuko yaendete kominyoka mono ase omwako yoiga ngobwango iga oswatoro motinyi 12 toso mwaka bwechirubene meronkebere nainye katosemeredi na nyasaye ngotubwirare byonsi nande ngo ikatore omwako yekyagara nyasaye nero bwate kebungo kebinto byonsi nande nero manyete ninge kogera totigete tobe moyo inde toikirani endoto iriagane titu nyale to ikirani gandonsi asoberto mwachumuleo Ndizi TV ngo kwarigani kyandage komi kotena bono swa ime yumuroberio tojaka monae nande tuske baka omwerio Ensakia Jumanne kero Joshua alikurwa sense meriende ye studio akwene kwine mito byonsi bya saseiri bya chiro bya asemambi yaboniga ayenga yore ngeba ko kirero go chigokora ngayi yotobwaterete koru ngakikwa bangeli tukuliao ekyari tukuliao ikoli bange mambya Imara wabangwali bangete mukaroberina ngimocho kora lero nabanya bono kwikirani gose bindombire bya sarikiro se bya trubanire bono wikanande oirane drawing board bwiroberina ya sinalo chikwenda litukura lero mambinande yabere mna bono nande nkwenda ndase anga korende na kwari ndi manchumuri ya semambi yabonia kodena soa imejo muroberio tuchaka munana ntokora munaye asemambi yabonia Ito korangene agenda sense moye mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital. Nakio tonyora sense mo ya Facebook mwanchumuri Ndizi TV. Bare bakubona nakimura tonyora sense mo ya Facebook kera enze ya myamokiri ya chira sense meri ya digitali go sekerero asantu mo tobwatia asinjira ye mitandao. Ndizi TV News Digital abnoto kutoka sense mo ya Facebook. You like, you comment and then you share. Karukwa raikiri wa comment kwa beka uchumbe habu wa share ende balibali as timeline yao abanyora omuroberi bwensa kiabuna ochakiri
bali bagotumeka mtandao YouTube na arona moto bwatia mutuyona Ndizi TV News malita yonse oiko yari kibuna Ndizi TV News ende watonyora asinjira yobo ikirwa kwanyore meroberi yitu yakira rituko anno moroberi Ensakia bono mami boigo ndojega alia sensemo ya www.ndizitv.net abuna bogo siyo mioro otonyore chinsa emerongebere nenye eyikengima omwako mugima kira engaki erinde kwanyore merobeto ya kira rituko abuna sensemeri ye website ogoikorro wabeka buna www.ndizitv.net ende kwatobwatia asinjira ya abene boige nambe yera seskini igora buya 0792192834 Nerdo tumeka studio simambia boniga ukituma ujumbe yako itafika na sisi tuisome wani tomanyena ya watutumire ujumbe yao sikwa bokire boyonyana nambe yonera sensemo ya WhatsApp na boko yetuma ujumbe yao wetira so mtandao WhatsApp ende tuasoma ujumbe yao asimambi ya boni igama sabiki iTunes B timu Banakosa team following team chini ya maji na team diaspora abu ne mashabiki yetu timu yenye ayen timu kiole bwana kora se timu ya mogati abo yobona totomere uchumbe yao gosa na bao tena bado naonde kwenye timu chini ya maji bwana asoire timu hapana kosa usina asoire asigete lakini nyona asensemeri ya diaspora ken gisemba na romnya kirobo nturaka kura nero kwene kuna mashabiki ons kurwa asensemeri ya diaspora bono atuikira senjira ben ken bwana turabeka mashabiki yayamo bono nejiga gito tena babekamo asenjira ya ben bana barutora se WhatsApp group elia Ensakia group na inu kobalike ngobatena bono soimi yumurobelio mutumere uchumbe yaino asimambia boniga tuchaka munainwe na ntokora munainwe asumurobelio Ensakia litukira Jumanne ane Jumanne yobo chenu Jumanne ya afya iko soimi yumurobelio tuska kogoska nigoreterwe amange asimambi ya boniga bwakire byo mwancho murigire bwetaseni Ndizi TV ne mambiengia to wakenya sangambia mono natwanchire nande tumiranire asembeo twatikanete rituko ria igoro rinde nyasao twanchire nande tumiranire asembeo erigo sanga abira tato asirituke ria rero tokumatengambia mono nesikone bakwe irane asare ngaki kwabokire ngai kwabokire koru ngaki ogenderete rituko ria rero inkiora achuko koru mwancho muriria egentige tangane ngo kwaligania ase omorobiri Ensakia omorobiri umutingo omorobiri ochire nkumakegema ase orogongorwa Afrika ya moche na boigo asenseto ya Kenya na asensengima igone chinga kichine go tenga karibu kigima oso asomorobiri Ensakia etunyale go semania tunyale kumanyania ayaragendrete asense yengima igongo tenga esoaime to basa osuka to basa konyegera egentu kiura kole no kobeke remote ya ensemo kere kwa bekire Ndizi TV beke remote ensemo ayebono timuka konyago siba agachae ka oiga nonya no moruru na nya na mache bo to konyago suka iga bono kyageranga inkitrash tokole chinga kituro chenga obogima boga saine ko tira go chigoro chinga kembura yonsi yernine gasaine koleta amakongo ndo chinga abantu bagendete gotiwa ase ebokendu abantu chinyomba cyabo cyalimeire emenyama yabo batugete buya chingoko nonya ne chimboli cyakire nabo igabande banyare gosira nona magimabo negento kyogo ichane mwancho murigerie kolende nyasaye gato irobo moyo tumiranira asembeo tigato mobake nabo igotigato to semanie na kitoko menya chinga kechiga igone chinga kichino mwancho ngotenga ikoto manyanga no tole asenjira yobwamo osento yandrete koba amo ime Ndizi TV nabo bwansubo mugusi toma SMS yao wetira se namba era se screen iyo 07 9219234 ilo nyale go sangama 90 na boigo ototenga tuko pamoja na boigo asense media mtandao bali mungo tobwati wetira asense mo ya Facebook tobwate buna Ndizi TV News Digital ilo nyale go sanga amo 90 ko ikaga na bogo comment na bogo like na boigo na bogo share abantu bonsi bamanyanga Ensakia ya chakire emambi ya lero na boigo asense media ya YouTube tujabuna Ndizi TV News ilo nyale go sanga 90 am aseyemo ase litukeri gali arero
Abaiga so mtandao monene mwancho muriga tunyamna www.ndizitv.net erunyalo usanga amona nte chinsa chonsi abokonyora emirobirio ya Ndizi TV chinsa chonsi Ndizi TV no ere gabu ere digital kigima telikonyegera igetete etangane abandi barumaiga igo mwancho muriga lyango tinga swaime asomoroberio obwensakia nabo igo tunyalo usanga abere atato anda ke konye kubwate uchumbe tutomere gwetira senambe yo na bairesa ire 0792192834 runyanya tuteinga kiobogete mbarabi bali okobeka somoroberio ningori okuganaria litukoligia achinga kilo chenga bonchoria asechire nyanya kwa bono bagasa ine gwesagara kwene kinga ngo ikabare asechire ndagokora abonchoria bwabo asenchira wenere tekigima nabo igo asechinsemo chinde au asebona abantu babo wawika echinsa chie mambi bane kinga bakolire emeremo yabo abantu bali bakora obolemi nimeta bande ba obolemi boli bwechingo ko obolemi bwechombe kwika bo keke mambi onyale gokora abira tato nerindo nyale go chakali koriago biya ekyagere ebune ngombero goikoyo bwetome obokeke mambi onye sokie nabo igo onyale kunyerigerie ndagera chinsiaga wose obonyansi igone gento omwancho murigeria obwetoma na nimatenga Ensakia na kitobereta yoko omoyo nga mbuyemeremo yokora nemi yakagima genderera nabo yogendera bwetoma ase chinga kichonsi nabo igo tokukunyoni nga kwabuka mambi chuni nengiya na kitobete gatwa gotenga kerobogete mambi chuni amangana agakugochera abuyakagima na nigo ogokora egasi yao asencherere yobo obuyakegima go mwancho muri hotenga swaima somoroberio obwensakia etumanyani amange amashabike ito ntoko beba kegima kurtinsemo cha diaspora chinsemo cha Nyamira chinsemo cha South Mogirango chinsemo cha nyama chinsemo cha Kuruma Songo kubatenga karibu so asomoroberio tonyale osanga amo 90 bali banchi to SMS tuma konya kole team following keep following togendere asencherenga bunejo igo mwancho kutenga asante sana asoko so asomoroberio obwe Ensakia emambi yabono etunyale osanga amo naye amanga yo tubegeta SMS to basa komacha to basa osuka ekyagera Ensakia nigebogoleti amange ayogo kumanya ase emambi yarero buyazano mwancho muri Ndizi TV wendera gutuma uchumbe yago kemiso imotange kurwazizemo ya nyankongo nimetena bono mwabokire simini atute kestonjali nimetena arogo Chris nimetena usestima konyenkogo chande nimetena bono ya beire buya abuna bogonte badabadai boigo nimetena Charles mnali kurwase hoteli ya Kikwetu abu nensemeri ya Suneka uyasana naroje umubunge bwensemeyo Charles onjoke na daktari oze Dr. Charles mumwanje onjoke na anyarya kuruji bas na jicheke joko negina jiskuru ngwandra usobwa gachi awa kwandra bole asi jirjigo sirwa nikanjangia CDF gomwesi byase mwabeta kurwase nzemo yabo basi leba central na abali ndi mwesi mosoime yomorobile chu yawo basi Vincent Mainanga yole zimioni atuti keva korwenzemo yagesima umeamuka Jumanne mukene nyabando kwa bokire wasoire me yomorore abigairi kurwase nzemeri ya Chitago hema abune bungeri ya Nyaribali Masaba umeamkaje go mwabokire mwezi mwasoire me yomorore Susi Lilma White mumeamkaje Susi Lilma White akinaye kwa bokire nimedena Victor Mondo na Victor Mondo naye kwa bokire bali kurwase hoteli ya Buga nimedena bono mwabokire nigo moleme yomorore bali bako base hoteli aliyasema yagesima hoteli yeri atirimba na inungarite na bono mwasoire me yomorore Momo Cyber abungo rwasensemeri ya montana kurukura senseme ya Momo Cyber na yangarite na kwa bokire heno kumochere nimedena bono mwabokire nigo moleme yomoroberio asemambi yaboni yoboka tutumere uchumbe yao kiara enerbon to kwarigani ali tuko turirose kabisa asemambi yaboniga kugera lende na tutabogeti ngaki ensego ja yaba wikatoboke nonye binto bikongete obugima barombo kongetera kirere ngiturakore na induni goto kwegasa siasa negendete kunyinsinyesa ngendete kurutwa aganaria igoro yobokoreri bwa serikali ya Kenya Kwanza umurayibo mabwasi miuro moja rera morodinga na ende wasioli ali anene arase serikali ya Kenya Kwanza
eria bakenya batakeire bamanye ikiagera tutajamanyeti na bakonyana twasoire ase akongu katoro jakari kumobori umowasiri bwekiganja gya serikali no mowasiri bwa mangana ya maguta gose energy nimero beriende bakarako batena bono bali sign emeremo asogota kore mirimo yabo buye yo bamubori umurai bwense anyarega kubatiga emirimo se banyare bagotiga emirimo ahengo sirorengane ebuna abowasiri mbaro bakomisiri dio umurai bwense twarojina nonyena be musieko rwase county ya Bungoma mbanyaride bagobori na umurai bwense nigakongainwa n'abawasiri batari komotebye kene yondoro jina mange amangana na mange ara sensi yeto ya Kenya mbrabo igo negendete gotwa asinsemo aho emerobiri tarabe kubuye usasande yabekirwe ekera abange bajakirusiro bumwe bwabo kubwatekana nembure nyinge yajakire gotwa usendete gotwa ase ense yeto ya Kenya twende noena sebunge ya Kitutu Jaje South entorojena abantu nigo batigirwe batabwatia makao abande batari korara no entoro basembabu bakorana emburise gotwe nigo turanyorana ntobwati ase tukuigama abandi nyumba cyatagwirwe abande jeiru na maje bono nonye ni tugo yabo tebwati bon morembe nigo babere irubugima bwabo tukubona serikali muroje yabegire miroberio yabehene kwene kibuna embura ya ture ekere gotwa ekero ya ture abantu ngakibago konyeka mwete no usafiri nigego egosarika kabisa nindoje mwindo dumamanyi no arime yomoroberi mapema mbuya asoirime yomoroberio nindo dumamanyi nena moko monyora marogoba ase umoroberio bubole minobonda koletere kabisa alikuwa manyanga kyobole myoko bokora asorogongo rwa Gusii no ena sensi ya Kenya ekiara ngoiwa tutebiana obolemi nobonda nande obolemi na bwegete kyomogongo ndio uti wa mgongo nero gotokonya asogo sukago jibosimia mono mirded ekarona ibwa soirime yomoroberio kwene kibena naye otubwatibia asema mbia boniga naye karwendete kwiroberia gocha sekeba osekwenda ase feed na ora kusanya usoranyora mangana abera atatu go mwachuboria digentige tangani tutumere uchumbe yao asema mbia boniga turamanyanga ki obogete ngaki uchumie gosugumete na kiere kwa bokire bono mambia kwa nyore na kende ngiyo kubeka muno meda ndo bale babokire bone binte bikongete ndoiwete na bono no ekonye tokolie ndagira 3 times a day bono ya beire limo gosekabere yebinde bisugumete na kwa kagere no meto ngaki yetu twakinete umugati ni gorengeri gorire ise sana eno enjosho na bago ndene jinga kya kinete umugati ni gorengeri gorire ise sana nande kislice kiricheime ni gochi arenge chinyinge gram ni gochi arenge igoraka bono bakeiri paka jekire 400 grams o meaning ina no ne ibande mbikete no nye Mouso yo manaro ngok sana andebuna njamo betereri ajikura bara ebitibi spaghetti mojo muni metena no maite spaghetti umete bitembire nkabi kwa ereka mupidi na uchumi etigango ndabara akabara kanyona biro mbikete ebite bieke biriti na biro bie bikete ona biarengo baime 42 matchstick bone ibikare ko sentat yone wedena ebibinde byachiri oroje mbake suka chumbi neretanya ko mendurigoli lakini bono ne mentete igo bono abogi mamboko ngete lakini nende ntogwe ita tweja ni ododena aje tujikaze kisabuni na ito tosuke jibosyo ekya meta bana barabwe karo bana batubwate baraba bakorna mbamba itiko so jumi yako ngini ako bona daddy wapi mkate najua nimeona kina John wakikura mkate sisi mbona hatuna mkate bono ngakiokora nini wame konyana unakuwa na mawazo mingi lakini nende naye erobeli abokorora marabwani boko rebi ntogeta ali biasi nini ditoke bono lende no endo lili abodire lakini nde kwa parents abana baona barabo mpa chaka go echaya na keitata na kimto bya bere lakini twetome no nyobo gimabwa konge inde tosikego jibosyo ekiagera bono kende ngeyo turakole serikali ngo machugwere abara ngo machani bali goralia bona barabo ntura maana okomajani go bawo kwana ebale for the people osena ki ase zeto ya Kenya ebintu mbiri buya se county ya Meru ekatoroje civil society ebyombegete byachagire gosangere gosokonya bamenyi benze meyo gosangere chisei echigo chiwaka uside de odisoro gosewaka isiko county eyo obona mangana ni gare kirase maite baote abona kware ko yalia kwanyoro yonkoli yale side na basubati bali babere oyo mara bwata abana no yonde tabwate bonsi bakatebana oyo ma bana ba muchande
no yonde tabwati bana bono orengere na ochandirwo chairwe kenyorona abana nje timbwati bono bakaji digoyo magatena nje abana banchandire tigange twende twengende bakanyorana asoro sana bakarugobana ke chemima akiwachaga ya morana akiwachaga na ya bana mbwate banchandire ke oyo tabwati abana akego sana ngakiwote abana bagochanda nje timbwati bana ngeteni gonchaire kenyoro bakaratwara rendo mokutana abwa so musituba zetu kwengenda bakateba na yaya oyo bwate ngolirare no yotabwate ngolirare go mwacho boria ntogwekora bono tigatoremererie lakini to set standards jiri cheito togokora osejidogora hande maite to sege yani na umuntu naronyorete ogacheta kanibo kake bono mkwenda kare retreat tigana gotaka kwenda na retreat yokwana Korinda yuko nyarigire torego chekara bidro bito biasukire bosio ekegera ntuego monto ndonyo na gwenyora kongo na January ni toganyete ase school fees school ade yuganyana na dirima itiko seno bwate uchumi ne kongete e January tutakiona ekere bintu biko konga kondo manjo mari totomere uchumbe ase mambia boniga oso imeyo moroberio tujaka monae nana tujaka monae nan tokora monae chinse to che abon mabene Ensakia omorobire motunga bisoko ne kibona to akorose ire litukuya ekerenga geito buna timu Ensakia na to ate na dona Joshua alia akwene kune mito bionse parents tikabisabo ekerenga geite kenene no korosa litukuya no nyari ya chaka matakataga no ria chaka bobe baitengo te abale ne ria chaka buyara kilimatia bolisali na ria chaka buya iga toko te bani buya wachenje benge kero muntu na roko ge chiri bono mami ya etika kogechwa bono swai mejo morobere tosuke naye mpaka omwerio anene ntwanyora marandia na pasta ditanga na boka na Nyasaye erinde okogo semeri enseyo ikatotu aroko semeria teba buna etogwe chaya toite ikiagera ndurugwe cha toite go ikatosuke bosio toganyeri destiny yaito ekero ereike yene ndestibe bwansu bomagusio moroberio nensakia achumaine Igo mwanchumari yende gutuma uchumbi yao wetrasi namba 0792192834 elunyale gusanga amo 90 nabo igo nabo gutubwati wetrasi ensemo ya Facebook eri kutunyamna Ndizi TV News Digital elunyale tatebya abira tutogosonya gobeka babere batatu asomoro biro bwensakia nabo igo nabo kubaganiria litukoli ya ndrochenga ase county igo saso mochubo songo le mabone mamido chinga embura ya soire konyirira kyake ndochenga bintu mbiri buya engana naroche ngakumya sana ekiraba gavana bakolera nga beseri ya nero ya disaster management eriya nereye elinino teratumwa inga kibono ego teratuma wikaboniga ekagera oyo no morobiri gose igane negento gyasogete mapema ngaki embure ye nino nechetwe ekera weatherman yasogete egakwana nga embura ye nino nechetwe motenyo ikomi embure yega ekarasu kimotu ndengeti no Nyasaka ruchi libagari abene lya lintu aba Kenya twebange embure egasuka motu egachako motinyo kominomo kulende wikaboni ga mwanchu muri gendo chinga besa abarayi kurwasi county au ni batenga abesende teyo yaji ikirase county kurwase serikali eyo gokonya assembly yega yernino abantu mbagante go chandika chindagera abantu mbabwati ndochone county eri ya Mombasa chi county cha Coastal nigo bono chabere chiko twaro muchando monene chi county chinde unabona isioro chinde chabere chiwakwa ekire serikali tarabwatoka ebese yega go chikokonya emibasokano mne yega yernino nabo igo ase michando eri gokolekana ase chinga kechiga na kibono meroberi kibabwate mbabwato omeroberi okonya aba Kenya abaiga ekyagera elnino negintu kyabete kyakwane tumapema pakana nonye no morayi bwensa agaikara karosa keraganyete akaranga Nyasaye ikura masaboito mbulete ligotu lakini renda Nyasaye nchembure yatule ebese yali kubwatuka ekorore mitaro ebese yali kubwatuka enganya abantu ko cyasara aragiya Nturuchenga bado terabwatuka negento kyogwechani ndochenga abagavana bone banyo benyorira sako ngo ekegera abantu babo ngumya bale nturuchenga no nyene nsemeri ya nyando abantu bono bachakire konyora amakongu amarwire akubwatikana nembure yiga ekegera nga ekera imbure ya chire ya ichoire igose yali meiri chinyomba paka chinyomba cyake baracyali meiri bona obo chafu ebogotara kirase amacha machafu amarwire ali
gocha chingaki cha amacha machafu arorase asore nigo bona gukina muri mna kolera ntroche county nero ya kwa nega sene kurwani uburiro bwa kolera asebono bwachire kyagera yembure yiga eyelni nega sene goto ase chinsemo ensemeri ya nyando mwanchu muri ndutse abantu bono batigeirwe asembeo abantu batigeire bono bagusaba serikali netoroche boli netumaitenga ntorega iga ase to wakwa embeo batabwati ndagero mwanchu muri bunyolenga abagotumba roro abana bakemba roro abasubati bebwatira netimba roro abantu abaroire mbaroro igone mechando emenge nabo igokonyora ngabo igobara abantu bange ase asamo amarure na manga gocha ekere muichuranete ase negento kyukumyo mwanchu muri ekere bagotenga goikaboniga serikali tiraba inyura wikaboniga serikali tirabatebi kende na ikibabwente okora mbaranyora mesaada mbaranyora nonyane ndagira yokori yoka baranyora igo no gusaba nga serikali enyore abantu bali babire bagwakwa nembure yeri nino nande buna twatebiwa no abamanyiberire nga nige burera achiko gendera goikanonye no mutinyu mutangani mwako gocha igobono nebwenente emeroberie etingi ukekima ebe kuimara egokonya abakenya egokonya abantu chinga kiechiga achimbure yenino ntoro chinonya na ase ensemo ya wajil ensindega chirichali kuira chindagera ende nere ya moyali kuire ndagera ekanyora geka emu basokano ekagwa igono nelire lya salikire ase ensemo yo bosombi lirendi saligete na ase neri yende nero chindege ibiri chagwete eyemo eyale ko chikoya matemo na yende yale go chikoira chindagera asense meyo bone kanyoro mu basokano igeme basokano bone gateri ase para yoka yaya nonyene kyombekerkenti ese mbacha agete okora okumanyekanya bene awareness igoro ya eme basokana ase chipara lakini bono tali para chuka chibwate mechando nonyene lire muna lia sare kiriga chindege bono nchirikora buya nchiri kunyara ko etabuya igobona bame basokane koba bono no koba maiso no koba kirori abantu bali abagotumeka ase chinsamo chechipara tiga abantu 20 toire ejukumo yega koba kirori koba nga nintwe abatangani kubwati arichiko nyuma olio morundia atarari buna tiga ngo tomate nga yaya kura nga yaya echimbere cyoko myoka igo chire igoro monokeani Ekiagera nto chinone serikali gwetera ewizara y'obasombi kubwatira na NTS bane kirenga bakete kire batenga yaya abantu abe bakomyo kichigali bobe na kikeirire mebasoka nemenge ase alitwaro liose ase enchire libabere bakoligereria nigo barorenga basoka nemenge nige gocha kubwatikana no kuminyukiwa wechigali para bono batebiriga tigatone kinga twabegire chi camera chi speed cameras chikwane kinga chikali chikomunyikwa chimbiro chigoro cyabikiru byara abantu abo imukirigwe getambukiro munenchera yamoyo kyane emebasokana ya ase chipara igone gentekia abalima bago tumeka chipara sensa moyo basombi gosiba kuira abana inchi kurwa nseme mo chase yende bali baba chikali chabo cha binafsi tema okeania speed para entunyale okonya amagima y'abantu bande nabigo bali batarase chipara muna batambe na batati abugoronga dikaba maiso tiyakobeka chi afone chinga kyo gotambuke para usole para eketo komanyanga egali kiyabutola chi break ekobukia oni nayo toigweti ebintu begetamato bono biyagerire wasiro gima bagusukwanyorire chingoma igone chinga ki Mbekenti ese konyora abantu bali banyorire basokano yechipara na bayigo bali basiririe obugima nabo igo tokwira na se county ya Kisii korwali ase ward eri ya Masimba ntoro chenga abana boda bono banchira nenga mgochukuru bale ebango gochukuru wakana bale bango ase konye chinkuma bono konye chaso ire gotaranga antibali gwakana bangora kibona mbatete ebango ngwakana bale nabayigo bakubwatira na no mo MCA bwe ward ya boss mairura batenga goika twene kinga gosego ikasire abana boda abayiga erinde banyare ko kwegendereria enchiramo yo kubasirani eri abatetinga ni garachi kuba konya asensemo yo gwakana chistika inere nchire ye moyo gosira abana boda bali nabayigo mbasabete abanyanyimbo bali evo kusangerie ebango ase county
ya Kisii bari abasikali bakanjo nigo bono babasabete nga gaki mwatu bashinga kichingororo chinga kimokore gasi ino gosemere mirimo yaino tangerie bango ensencherere ngiya eno tunyara konyana tuchinga kishingororo chokora egasi igo mwancho morigereria na itogene tokone kia ase county ya Kisii amo na ase ensecho ya Kenya ekiagera nga ense igabono torochinga ebintu bigase ne goturwana abana siasa bono basoire kwebu yani gokore ebintu ase nchira getigano nyaba Kenya boka basoire gotieko kiwa bose bagechiwe una torochinga etureti yabagaka bono nja sogeti kurasi county ya Kisii na gotenga ka morayo oyo simbe chingaki akora emirimo yaye akore emirimo yaye linda ikirani amagenderera ari erete ira aba Kenya amagenda ari ira aba Kenya boniga mwachingaki aranya kora kago sinywa yo risoka momuruta amagena igonere buya moto abarayi beito chingaki buna twabori go netureti omaite tureti naba abagaka bari abatingu abagaka nabangire bari batutanganirete mutu bakamanya chisemi bo bwato bosemi buri iguru abo tukuruka etureti bashiramo eriko bwato ko bosemi go cyase abarayi ibawusi amona bamenyi be county ya Kisii wo manchu murigereria genda gotoma uchumbe yawe tase namba irase screen 09219283 irinyara gotomanya nga nole amo 90 ase mambi ya boniga nabo igo wetera sense media mtandao tomanye wetera Ndizi TV News Digital asense mo ya Facebook nabo igo ko ikasense media ya YouTube tunyore na Ndizi TV News irinyara usanga amo 90 ayemo ase ayemo Biosano manchu muri Ndizi TV na roje semesino jajira chinyinge sana kujisoma tore Sendo Jidolfini Morari Tunda Green Kemso Motangi Erisan Elisban Ken David Magesa Matiengi Mono Kennedy Gisemba nimeona SMS zenu Victor Mono Jari Siduanga Idunio Mwenga Matredore Jared Jackie Kemunto Abunga Tiabali Matumiriki SMS cheno Babo Eric Osoro Dennis Mogoi Margaret Magi Mwezi Matumiriki SMS cheno Wajisoma tore Asemambi ya Abonia Omwanchumureria natakanda koira sensemeri yebiro kolende na boto tebina oroje serikali inki yeko era wikabone tarabeke meroberio yogo konya bali ba kirino mochando bwembura chibese chitayo oze bad no bokurumbo genderede ekiagera chibese ya disaster management njiroro aboto tebina kolenga na inki oroje serikali itarabwa tukera chibese icho ejitayo oseri bado tebina embura ya kanyikirake na richiali yetu chikaro ayoroje bana ntumerengo chumbe yao otena inkyo yoroje serikali abantu aba Kenya baratebe na serikali saidia unabona kanari kurugurwa sinze majiri cha mwemba aliri tukure gore kembra yatu ete nyinge sana warakonyora maji niga aya bete bara kabisa igemine tine mbure tu nyinge bado nonye ni ntwe abatorega Gusii ntori asomolembe bado nazi tutasema Kenya serikali saidia lakini serikali yote inasaidia uigwetetera atuma pesa ku just account kolenga nao mwanjumoria abotutumira uchumba devena ninkyorge gekogera eba chibese chialirwe usene meroberia tarabe kubuya ase ense yaito ya Kenya eito okura kira lituko bwakia bwaira tengo soe asensemeri yebiro mwanjumoria karoto konya kolgere SMS chino nerina sometimes nabora nyore emejano nero gwetera asobogima asengenjo otamaete na ngwatarete nabantu barenga babe bagerete ore asemechando yao asomuntu bekenyamari batena sometimes you have to suffer in life not because you were a bad person but because you did not realize when to stop being good to the wrong people yani emejano nero bwate boniga esali utanya kuya raisibina emejandeye nae kweretereire esengenjo yogotarana abantu barababe abantu bago korre barabata getenibo yao turakora magendero gete esali utari arara isibina abantu utarana barabuo nigo bari abantu barababe batari gutaka osuke igo mancho morelia gendera gotubwatie kerto gotebina bono aba riara isigona igasore una bono meta abantu kwenda bari retreat nande diagotaka gotebana bono naye okume ayeje bese yawo ko tote ben koliore bese ke midro mundu naro meto koli mpaka a million Kenya ga mundu naro koli 800,000 naro koli 200,000 aye chibe zirio koli na haye tema kome na means tia ko ebekere mechando otena bono oyongo endare edumeta ndo mari bakwe retreat boniga lero tote ben Jumanne titari kemerongevere ne limo osi 21 erengo endare lero ali 50,000 ali mpaka 100,000
na bono kwaja gukwekerengere na inche tarko ninje tangana ndangore ya tiga gotiema abantu to kumayana erenga kia korte saving ya engani umete oise koruta esiringi na osiji siringi 10 umwaka na bagonyo rubate 3665 lakini hayori kila litu kutokora oje no bwate na nje makengana ngonya nande no mondo na kugachale siringi 10 ke ka December ogore mbori bali ne familia yabo ikine Christmas bon bali ne familia aye toka jeti na wane siringi to save tikende aye kwaga ni December ke goika ori mbori buna onjimba kori mbori te kunyarika omuntu naro kore saving bono tete koira abana baye retreat bara tenga sinini bara ejivinjali swimming pool bara koraki lakini aye to save it ninkyugo chandikira buna toko na tobwati tiago chandika na aye menyango means jia unajina wadena na boko nyora abana baho de mugati ina tobwati no means tema ko yigana na abana ba mara bwa ni buyiga aba yigire ndagara gete naye obamenya by your means na bamanya na yaya tato konyora kwa yego igetiga tiya ko menyubo gimagete bole igora ekeroja kulia rais bino bogimobona amenya teni go bware ngo bokongwake kuratema kumenya gi ekasiera ise kongera metiga singo ikajire jaya na kingo survive in life. That's why kwanyora na banta bange ekerobo gasiaere akwengenta kwanyora banta bange ekere mirimo ya mwerere gose kero noena bintu ya beire umukungu akomotam abakungu nabaka bata mamone kero gasiaere tinoro sumasaje nkotama bari korale mereri bare igero musaje na bako nanda kore merimende kwanyora na amate ya saregire esa ali umuntu yamenye tobo gimagete ata amete na gosembo ike boke ya umwanchumuri asimambia boniga asensemo yebiro etogosemanna kuratema komenyango bogimabori orochena neba nembra yatu nabone mbrango tuere monta asoka gojimerem na kyako banga kyo survive rit korigim ayino monto tegementa mangana corruption odena kila risiko rasmo pata kidogo usina bangina bali bago sangiriye banga sumo jobozo musichinze mojini hayota kunyanya so montonde omenyu bogimabore enywe ya kuratema komenya minis getena ine egento gete kiso kuturubana no ena aze emirimo yawo osasigete no nyare go sustain in life osinayo kwengenda the next time osinayo gukore gente kebe in the next time ya tema komenya ubugima boli bwao boli bora gokonye eitatu bwati gosino bwate uchumi obete yasukumira abantu sana mpaka abantu bande okonyora muntu nabokonyora kagwe kwani para muntu nabokonyora na tabwa tia sa ujina sa kogenda ibinde bikongete because sometimes you have to suffer in life na bora ya itere asobugima esali otaramanya bona abantu aba ukotara baro gose kwa bena barabo ni go bargo tumeka bobe niko bargo ekora baya go chasole lakini bama yakugotiga ekero wachandegire iko mwanjo menya nobo ngaini asenseye toba omonto kerem to biasa regire meta to barba ko tige kerem to biasa regire go kabe no monto mongaini inseteri ngororo enseteri ngororo go ikabwetome o ikabwetigane o ikore asigit meto monto na roboniga amugacha ko sine biasa regete era agendred ayeto gendred to kore boli ningi iko bono manjumori go ikobe kef no hana basani oko bana barabu ekyagara basani aba abago jababa ababisa ebago pimete ikobono temango kora ya maya ogende sakura lakini mayanga kyoko menya asobugima bwao bolina eitano bwado stubwat ngakyora sustain mirimo nabeko era metengo roro monte mirimo ya era bantu baje ba mochaye kinyoro tari ko kwano empande kinyoro yani monto kabwate ga siere kroni ga tiri na robe ke tint oigigor lakini minto bigo turwana bana liago kinyoro kero kya matena ya pono ai kaliobo chwachi wao mada tena we kula uchwachi yako ko majumoria tigatura amenya as by our means ntuta ko menya buno yonda ko menya ikyagero ko menya buno yonda ko menya ngo chikoro ko chanda ekerengererio ase amatukaro bose mwajumoria ayo na yebiro ase mambi yaboniga igobono gaitena we semiri abiratato ase bali banjete o ase ikengezekia ayebiro ase mambi yaboniga
Ngo mwancho muri na oyo mitate nga tikatomanye within our means tomenye na ntwe ase toigete okuyagi ase ogoikia totie korambari ase otanyale goikia gosotie koro otie koro ma ase otanyale gotakuna igobona nere yaturigereri nga abantu bari andake to atarete nabu chinga kicheto cha maiga andake na bato begete asa kongu na maene ekyagera Brighton ekero konyora no nya ase chiskuru chisagu konyora nchiroro iga andake mwano weso ya sako asata kagerete asata ale kucha weso ira kirenda konyara chisagu yakagori ekeiga kiasoi asako bono igabo akolera atari konyara gukire kyagera nga ayara akolete karo mokenara agerete ngonero biyo mwanchu twarigereria abantu kwera nababu naboige bintu togokora embiche goto obwatia amatukale maiga nduchenga biro byachararire ntutenda sensemo ya check turanyora baturumira na bali ba minto banyare gutuma chisemes chabo na uchumbe etinyare gusanga na barabo ayemasa yemo nduchenga sensemo ya ne ya Facebook nere David Mugesa agotenga watching live from Canada. Zavania K agoteba good morning everyone on here in Ensakia. Welcome only in our Gusii TV station, Ndizi TV News Digital. Tune in Elzafan KE. Okay, asante sana. John Kimoleta, good morning D and B, watching and following from Nakuru. Thanks for the good job you are doing of educating, informing and entertaining. Ndizi TV cameras and sound very clear. Be blessed. Asante sana John Kimori. Jared Bugonkata bwakire buya kigima Jared Machanyo Mondo ukorwa hoteli ya bwa agotandoche bwakire buya pitore koma buna botambe adi tamati na Omaturi Vincent Evangelist Eric Oira Eric Ondara Eric Osoro Parombaki Meya Nyangeso Honorable Nochena abange aligete nabo igodan kan nyakundi Zakari Kibira Dan Kaniratemo Rispagisiora Rosemary Kengere ama shabiki onsipi paso imeyo mbero buna abotambe hadi tamati nabo igonere Edwin Omwenga gote kuruka the president watching live Brighton na Kemuma. Asante sana nere Ritunda Green yagote ba good morning team Ensakia Nairobi ya ture atenga Nairobi nigo gotua. Asante sana Teresa Kimunto good morning Brighton na Dorcas from Muranga County tuned in. Asante sana watching live. Honorable Peter Ongeri getata bokibarori well presented. Asante sana na Charles Luanga mwalimu Charles Luanga Ogato kwa Kenguso. Salam niko ndani ya show with my wife Jackie ni kwambuka pamoja na remote urete urura jada utakuranya chichi secondary school watching live. Asante sana na John okay Dolphin Morata always tuned in. Good morning Brighton Dorcas and Joshua. It's another new day our Lord has blessed us with glory to him. Let me wish my family, parents, friends and all these fans of Ndizi TV whatever they are watching from, and all my enemies to have a fantastic day. May the Lord bless them with his amazing grace and peace. I am in imeya Ensakia till the end. Asante sana na Redolfin Mora awotenga paka aba bisabaya batwale litukoligia. Margaret Magi watching from Endoma tukiwa na stock man. Asante sana Dennis Moi korwa Naivasha ataba. Okay, Dennis Mayata Koru Naivasha Karagita na my wife Yunia K watching from Nyabitunwa na my wife Yunia kwambuka na my daughters wakire buya. Asante sana mwancho migenda gutuma SMS yao chingaki yo mtubrecho ni agobwatoka echinde asembeo buya sana mwancho muri Ndizi TV karamana tubati asemambi yaboniga ina Ndizi TV wansu bomagusi azumoroberio Ensakia kabisa. Nindo Jimiru Mamanyi no ari mina ndata ko baime yomo buri gotobwati asemambe yaboniga oyo na otena Miru Mamanyi ase umurubiriori ago ikotoretera obore minobona oyo no yo moitoga igabona nere ndo jagenda kweroberia kwenda asekeba ase emirbo yerituko anana rekera ojo tobwateria ari ndata kwateka imena isiko ya Gusii otorigeria na ndo toretera sense meli ya reporting ose asagotereta samangana amayebo ikotoretera obore minobonda igori tukuria lero chuma ine ngori
kwirinde nangia gotoretera marogoba asinjira ya bene torigererie asumuroberi bole minobonda karongore na ganindo jina kemiso motangi no agoteana morning team Ensakia Mambia engia nyasato anjeri to already tukolia lero wishing amasabiki wote lovely day ahead Kurwa Nyangongo Junction getting you loud and clear oyuneri sabiki deito ligi ya kabisa nere sovi kemi motangi tanya kwa moja gosoa ime yomoroberio buna botambe buna liakire Biya sana naro agege Josephat is mwenga Basquad watching live from Tika Massive biya marabali watu bati kuru nsema ya Tika asante Dominic Nyabuto mwalimu Dominic Koru Keumbwa Masago base tuned in mpaka tamati asante sana Jackie Kemunto adana morning watching live from Saudi say hi to my mom Mary Mokobi Ongoba asante sana mom Mbobote ulipo Jackie Kemunto kwaniri iwonga itena kwa nyori ama igayu asinjira ya abene asimambia boninga Margaret Magi atena watching live from Enduma to Kiwa na Stockman asante sana asimambi ya boninga Honorable Peter Ongeri Getate no ale yaso mwalia John Kimori ni maitena John Kimori nayo moito na David Kimori atome SMS yae tuanyeganyire sana David turanye toma ntonyeganyete asemambi yaboniga kegoika tutaisoma iwani asemambi yaboniga asante sana Susiri Ruma White watching live from Kitutu Masaba hi there Brighton Makori asante sana kurwe bunge ya Kitutu Masaba kiongozi wa Nionseri nimeona yako asante sana asemambi yaboniga kiongozi nande kwa alikira na good morning tumeona uko na sisi asemambi ya aboniga asante good morning ya barali bandi Steve Nyasaye no muya twabokire buya ni gotoko iraneria ngambu ya mono ase okoigorwa wejibara aiganya mache diganya saya senie MCA Michael Masase motume asega singia agokora asante sana ya dena chibara nchigo irase ward yeyo anene asensemi ya nyamache agwakera umwe MCA bwensemeri ya Masige East nere Michael motume Masaze asega singia oingefa mamanyi omunyakero bubweke ombekeri kya nyomeke serabher group wakondani na wamechacha ndani ya nyumba semambi yabona mbana sio mialia arana batumire gwetera sensemo ya WhatsApp na mwalimu Sevania Onseria dena koruwapi korudiana ano awade aba alime yomorobiri bonchali marking president akona sisi asemambi yaboniga asante sana asibali mandate kutusomera uchumbe ya ino ase studio asemambi yaboniga kwene kina Ensakia ya saseire bono mami ngakyo bogete yo nakigerenga yeto ngakyo kwenda asikba kyao nakyo roberet embure neote okora obo muoro ndabando barabone embure ye konyirira oso kimotu otebana yanyirira isiko otiga otebana yaye bintu ngakyabu ora atena yakanyikire yaya oikabwe tome osoke kabisa anani ngajita abantu bakora asichi hoteli by the way yokonyana by 4 abandi bari bakubuka mpaka saa 9 by saa 11 utapata lyokonyo lindazi le molero amaja yayira na baramugwetoma bale sana Ego mwensi asimwabeta wikatwetome ekiagera indwensa akinto tena obo muoro okobo muoro wachire koiba okobo muoro ebinto bya minjori mikwabirire okwabere moseraibu karamu minjori myakoleta ni gokobiri obikore nande oire ebinto biri byamo minjori mi anyarire kagokora ase asomoke ego manjumari yana tutomera uchumbe yao asemambia boni kyare na ndi Steve bwansu bomausi Luchenga Josephat Omwenge password that are watching you live from Thika Massive Nero Charo William Kurusensi following up asante sana Victor Mondo eretara chaka kuwati machiko koranga machiko taranya nyorabia Murwani George Mwereza hata kama kawaida kuruage sonso nere Dominic Nyabuto kwa mwalimu Dominic kuruake umbu amasago best tune in mpaka tamati na Jackie Kemunto good morning watching you live from Saudi say hi to my mom Mary Mokobi Onkoba asante sana omwancho omurigeria gendera gutuma SMS ya gwetrasi namba ya 0792192834 irinya utorikira uchumbe ya enyenga tunya kwenye bwatoka ACMB nabo iko nabo goto bwate gwetrasi nchira iyo mtando o Facebook asoto ya Ndizi TV News Digital irinya gusanga 9 am asayamo nabo iko asense meri ya YouTube no torebu nabo tambe tunya Ndizi TV News irinya gusanga amon 9 nabo iko ase omtanda olio monene we website tonyale buna www.ndizitv.net erunyale gusanga amo 90 koba ebiro bya charali mwancho murigeria nganchire nkoira sense mwedi ya madukani erio to koira na tuira na asense mo ya magazeti to basagosuka to basakogenda
yare onere Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Buya sana mwanju muri Ndizi TV Joshua kasi kwako. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Nigo bono ya ni kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko Gusii neji county chito etanaine buna e county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwo Gusii. Kila mmoja anayependeza baada ya huduma ya kunyolewa na kufanyiwa massage katika Palamax Executive Spa and Baba atakueleza kuwa huduma hizo ni za viwango vya juu kwa bei nzuri tu. Wana huduma kama vile kunyolewa mitindo mbalimbali utakavyohitaji, kufanyiwa massage, steam bath, bed cure, man cure, hair coloring, waxing, facial, body scrub na zingine nyingi. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Kwanza Plaza, orofa ya pili, barabara ya Kisii Migori Highway. Unaweza pia kuwapigia simu kwa 0709747681. Palamax Executive Spa and Baba. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi. Ebesa yago neri yorionde na chichikoretwo amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete. Ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro. Na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubiri gwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde asichinse chiri chesiko. Unabono ogukina kwa maguri yebinto asichichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya. Nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonchoreria. Nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya. Kira rituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicha mambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria. Esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanye buna mpabwato bukorera ubya asibirengo byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive.
ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kigere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo Gusii asebali imeyumucho Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime bitume bingameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbura nero ubuye bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume byao mbyameti arafu amakonda utagotiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukende bano no bwachira amakonda imogete kero bukende bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne mongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke korukunga enokem agrovet ego wanyeruka enokem agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo aya gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibano cyangere ko ligisaiga manyarora kyakakire ko ligisa ko barira moyo bori obuya ogo syarire bituma byao bichenje bibe bimwama amina tari obuyo buka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngarore ngombe yao nero ngayangire ko nyari kanga obwata magecha ngo chisibyande kolinde gotengo chisibeli amache yayo mongina obugirimi bwonchorire na enokem agrovet amina Niki maine tarira enokem agrovet imeyumucho Kisii ilionyora mariogo yugo syarire bimeli indagera nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugo syarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogo tuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society ange na Market Plaza Orusageronde nigorore opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na boigo bachagiro Orusageronde ensemo ya Jogo ange na Jogo Primary School gusoba keresimi Enokem Agrovet Limited growing healthier futures one harvest at a time akitika bana minya kenyende kai omongnero wajirego tigangende ko halerio obuneka ya tiganya kenyende Nyabeta kira ritu korie wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV Nyabeta egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchire ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na
nabugwa kana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyugutagete kwigira weekendi mbabwate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Duplex Building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyenya nabuko bakrisimi asikina mbechi Sunshine Driving School. We fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Biyamana wanu mwancho moliro Ndizi TV akanireta kwa ime yumuroberio bw'Ensakia ritiko lya Jumanne nyasatwa njeire asikusindo je nangonyirere naenderete gotwa ensinini nkenge bono mambia kondeti nawo tena teo korobo mworo soka bwirigeri na boko lya buli wenda sekiba kiao bona lioko yenda uburugino norosiagarwa obuyaiga etime tuseja na liyo kubwate kabuyamba bawo na bone kare kunyirira na liyo chaye kubwate kabuya bona mambi kero ikabu oje bwetome osoke na no mwana boda boda bwirigeri abuli bekali abuli bona bogolio monto nande customer moiki asigete bona liyo konyore biasara bono mambia ekiarango rabante babo etembura no ne oni yegari mete gali tembura liyo kutwa bantu baminyo kabe bisakesona lakini one gali nebugio ne bantu mbali gotama Iwane mbura bantu mbanyiyobo atakonde tigetu mache asorongurwa Gusii ekiagera mbura yero kero ya aturi na bego sari ebintu bane ndora na mache tukorango soto seseme magasite kana rojaria asinare mbure tanya gotu ke gotu yabo mochando ekingo machikorire nene no Gusii ebo beborora keigo mondana ronde tina antutakena tuara akira nyasaye na mbuya kwa ibore Gusii umete Gusii te bwati bangana ya mange asitokorra keigo na roje midri na jetari nyansara sauti mogrango na dibo na rona enda kitutu jaje south no amechande ko machikoba na machoga alia lilia kongerense mano emechande ko machikoba ya maji lakini nde binde imbitagere ko ba identified bona bona bumachoge tari bono ya chaka alia kongerali nyansara ga tari bono ya chaka mosojo matege ga osekitu jaje south tari bono ya chaka asana manyire bona kere mbura ya ture nyinge ebintu imbitagere ko ligereriwa ikobono serikali yabe kemerobina kibeze jabe kwenze mabuna embura kere ature abanda abanganyugo bayirwa segete ntwara jinyomba kya Clark diaria ebintu byabeire ebikongusana ngoma nyubuna no enensi ya Dubai embura ya atu to nyinge sana ebigobone embura tari Kenya kego tu ya twete sana egaso ebintu metali Dubai is a developed country lakini ebintu bigasoa amacha kere chi hotel ali akaire ebirogo ebintu bigate ka kweli ikembureye nikimo chikorogana ni gwere kirasi lakini netige mirobelie bekwe yoko konya abantu baito mbanyora amafa osantu baito mba siribo makubwatikana nembuleye nyinge ego tukiara abantu bataketembura kero yajire nando bokongunigo boika bwaba ase ensi yetu ya Kenya igo boko ba asingenjo yemerobelio etari kobekwemia emerobeiso kobekwemia anto konyora bokongubo togwetera ase jinsi yetu ya Kenya tetwenda seseme magasetu majumulire tosoma magasetu nya gosoma SMS chino ase mambi yabone buna botambire ngo tware gaseti ya The Standard Nenche buna botambe gazeti ne ya Daily Nation asendo che peche ntangani te opolito igoro yengana yembura yernino asebono edigete ase omonu be Kenya molero buna underwater bono manchumurigera na bebegete chibi checho mosubate yo moyo beregeto mwana asebono agotara amachime okranga amacha ichuire asalmano wika aboka agotaroro ono nige emurigere egotenga nigo embura yabeke gotwa ase chinsemo ao chinyinge setu ya Kenya asebona yatigira abantu bale no gochana na michande menge asabantu wetani 80,000 families babaire gosochinka chiribu etemanini babaire bagotigara batabwati chinyomba asechi county emerongo 33 chabaire chigo akwa no mochando yubwembura yerinino naboigo asensemo yobotari bono yarorekanire wakwa mono ase abatari banyorete asa kongu maiga hoteli ba ya barenge ya bete ke ko ichorerwa na mache
nabo igo korimera nabo igo mwancho morigera nigo egoteba na ensemeri obosombi nigo se ensemeri ya SGR bono yanyoriro gwakwa maiga yeriro bakwanyuka ase bono erachikoba omochando ase abantu bali bagotumeka obosombi gwetera ase enchireyo ya SGR nabo igo ase page yentangani nero ya Daily Nation ntoroshinga omorai bwe kyama kya ODM bono aboririe igo aba waziri babere waziri olibwe ensemo ya energy nera David Chichir na baigo olibwe ke ganche ya serikali nera Njuguna Ndungu wetigia emirimo limorioka maiga yobotutukanu bwa maguta ayogandate gukwanirwa asense eto ya Kenya na baiga sepeje yentangani nigo bono emolikirete igoro y'omwana oyomo oyubono obetega konyorwa na kwaigwa erieta blessing ase maiga ya mwana oyuko kobekirwa manyinga chinga kialenge inda ya mamo mwabo no mugano bo kumya omubwege konesana omulekire ase gazeti ntochukunyumanya asobweme nabo igo ase page yentangani bono emolikirete igoro y'omugako yomo oyo olenge obwechinkuma sana matuka maigo beteka gosira omanyekane bona kibor asebono abana baye baganate ko ogotwara engusana ya igoro ya Maria ye asebono abana baye 29 bono bagendete kurwanirira igoro ya Mali ase chibe ayibona lengaine chibesa 16 billion bono ase bagendete nebina ase yekoti nabo igo ase page yiga ose entangani nigo boige molikete igoro yokorrekana kogochi komenta amaguta ase amatukale motwe maiga aye kyombekerikia epra keteneta amafta ko bwatoka e proposal eyo korokinga ni gobono amafta awochia komenta ase amatuko ale motwe mwanjo murigeria anara murikeire ase page yentangani kolende ninso ego chikati nabo igo kumanya ase nchirayo obo imemono Uyasano manchu muri Ndizi TV kango kirina singo korta sikaseti ya testande konendara wikioni ndo jena okogoro kwembata korwa ikenye gesusu watching live akona sisi Benadi Baraka out in the morning pro Ben Baraka tuned in from Sironga keep it up out then out to sabere out then toga ndrebia kabisa out in the morning prota Ben Baraka tuned in from Sironga keep it up asante sana bwana sime na tuti na out ano alime yomoroberio asemambi ya aboni asante msurengia akorwa alia sinzama ya bonchari bumwancha akondani kabisa Mandere K News out na bwakire vya Brighton na Kemuma Ensakia Tuesday kutoka hapa Kasarani Nairobi yaani mvua imenyesha usiku wote hadi sasa hii inaendelea mpaka na shindwa sile mabilioni silitengwa silienda wapi. They were to prepare proper drainage to combat unnecessary frauds. Audana pintombira abe kubuya igokora na ebese yo abegatakunire ase okoliewa. Rusi gesare kurogorwa gesonso audana tubadhi ya semambi ya boni. Mwachumurira na kitu kubona ebese yini gekarire ya erenino. Maitena adendo badera nina na erenino. Lakini bono erenino tobwade. Ebese ya devdra ya bekiru ensemas counties. Ndwaro je serikali yosemo morai yosemo kwenye morai bwen serikali kashaka tena chibes chibwato kwena akoboli serikali. Akoboli serikali yorolio. Bale serikali. Lange bazo tena chibes chibwato gir oja se county ya Kisii kuligiri tanga bono ba identify abantu bali ba very affected ina mangana yembure nyingi. Lakini ndio bono in Kenya. Kenya na bere igo bono metene lina ekerokore mtobigo sarekabuyo kwa abantu bandi barabuye bamenyete buya abandi kwa kumina mbarabia wisukuri nona abantu abago chandika baba chandika sukuri chinga chandika tigoro ye fraud yose igoro yembreye ne chinga gete na jojo korana yakibatara konyora kende babe kimonu kobwa embrana de ko bachanda kine kwa magojana Kenya oyo bwate na bwate no tabwati yaba Kenya Karongora na sika seti ya testana li beji ntanga ni mwereketena siasa ya maguta. Singi baka kumurekerwa na siasa ya maguta. Umara ibo mabwasi mioro moja la morodinga bono niga agende ukwana engana ya government to government. Ejibona tena nigo ya arenge kati ya abanyabiasara abanyene tari ense ya Saudi government. Asibona abolirie abarayi bari bawusekanete namangana ayo botutukanu asensemo ya maguta wetigi emeremo ekara aboliri obotuki gokorwa nikiombekerete ninete EACC gosekete ninete obotuki asense yetu ya Kenya Auditor General
na Ibra bakoro botukibwe memono ekara bolirie ekara ndoja kina bantu batene document ine parliament obono siasa ya maguta nigendete kubwata inse ense ya Kenya Raila karikone mchikamba nisato eji chiusokande ndobo korekano bwa maguta eye kwirira ba Kenya bandete gochandika goika abono ni rojina Raila namurgerete gaba igekarangiye kogera akomotebyo mu wasiri o energy and petroleum chirichin na national treasury cabinet secretary njigina ndungu wetigi emiremo korengana ne gadena nigo ba korire criminals nigo ba korire ekebeke ne sana ya criminal offense abuse of office and nigo ba chire against neri chiko se constitution yense ya Kenya yoni ga badena bona wika point gemeremo ekiagara nigo mwa chandira ba Kenya nene kero amaguta abwaderi berra asense ya Kenya aboigo nindo chasika sitini margetena ningi kienderede asense meli ya Kenya Power anekero moteneli o Kenya gose Kenya Power Boss amangana naramu bwaterneti ororo ekadwa junyariri ya sebeji ya gatano nomo egaseti ya The Standard Manjumari tamari keri mange ororo kolende lingana limwamu ne libina siasa ya maguta ne rendete kubwata inse asensi yitu ya Kenya ngobono kukwaneke serikali obama bwasi miura umoja bono aba Kenya batigirwe bari asim barase hani bari katigati bono mbara manyengo lakini bange babo barona Raila ngokwana ale kena kekegara itwarana liberera lya chasi nini Raila gakwana ligolia maguta ndi atenena no yeba irani obosenti bosinini maega twarana bintu mbia atenena asinini yobono tigarende serikali nya kurigererwa no muraibwense na atebana yaya document ene parliament bona babunge tiango basoke barona parliament ni gotume kubobe ose parliament ni getakete konyo mo Kenya ukagwaida oyo motomete oje parliament ekaraba na siasa ababunge ababale bunge abajumbe baitu barali araisi buna omubungo one okitutu masaba kirivo ombane ina ariko ali araisi buna aba gitutu masaba nabuji boss yae nalibara akore mirimo yawe yabari araisi na barabuna aba nigo batomirali na goka no mugambi Steve alike garao de abuna ere no muvanyi kazi ere tali boss ere no mokori emiremo bwe wodi yebero na maene igabara ibaito wese kuma yana bwa bakori emiremo Steve nga jirito batomede tabe binde byonse bikoroba document egoja neba nigo de abana to aba Kenya bonsi basugumwe baramana baratu suguma asari babago konyeka asinjirinde osindi go siasa ya maguta ne remurikira sigaseti ya The Standard emambi yaboni gipeche ntangani ngo nyalibaga nitaingia ndani ngotebya rende tukumurekirwa asigaseti ya The Standard tukwirira se page ya kabiri gazeti ya Nation nigo bono egukwanira naki abo busababere abo ababere babanyanyimbo babete bako saganwa amo nabasaria abo ababigwa babete bako baitane myoro ase oyomo aitutugwikwa ogokwa noyo ndegotigerwa chingoma chintindi maiga ayomo gose chingaki oyo mwalimu bweskure ya mahero bwase bale kokoba amatemu gochia abete kago tama aratanyola tingoma chinde chonsi nigo bono yarenge emambia chinsa ose chinsa chamambia chinsa ibere chingaki egebe kyo kyabete ege kokolekana sebono abanyorete babantu bachite bagaswako ba sagana nemioro asebono banyorete bagoita omonyanyimbo yomo ase bamoito kuika ogukwa ase ensemo ya Usonga imenye county ya Siaya chinga kibali koira amatemo goika ase skuru ya Mahero secondary chinsa chamambi mo county commissioner we county ya Siaya Julius Otieno niga negete eke kolekyo asebono aboliria abamenyi bensemeyo kubwatirana amona banyanyimbo be county y'ukwene kinga nkubwata bare abantu abo abasaria osaba kagero abo bosaria ase nakubeko byara na onyana bo nigo batamete ne chibunduki cyabanyanyimba abo maiga yo kubatikira chingoma ase county yo ya Siaya nabo igo mwancho murigereria ase peje yo nigo bono emolikrete engaki omonero mu waziri bwensemo yobotari Alfred Mutua asebona tenga asorogongoro Africa mbara akora buya kage mabuneka gaire asensemo ya obotari asebona tenga nigo orogongoro Africa robwate amaya mange asebona babwante gotumeka buya asensemeju ya obotari nigale gukwana chinga kibale ngase gikaro ase ensemo ya
Nairobi ase magacho a KCC ase bono balingi gutwara egikaro kia East Africa Regional Tourism Expo bugoro na gotenga bono nigo bwente kubeka emiroberia yokwena kinga nkoro sibale ogosenko ngotinya bale botari ase ensemo ya Kenya na orogongorwa Africa na pika se page gatatu mwanju murigire nigo bono egokwanera igoro ya Miracle Baby omwana yobono obetega koiborwa maiga nonya nabo kobekirwa amanyinga kere arenda ya mamo mwabo egento kyugo kumye mwanju murigire omwana oyiboniga niga betega koigorwa kurasinya gitari ya Kenyatta sebono mamo mwabo akweresera omugano ye onibuna bereka gwetira emechando kera abwoire oborito asebono abereka gosiria abana batano asebono babeire bagosira ase chinchera ao maiga yokubugoria oborito na abande gosira nanya maiga yokobanyora amatuka make gose chinsa chinke ingo bono omosibati Melody Asmora agotenga bon koigesa abe achagete kubugoria oborito 2017 tanya ko nyara kubwata mwana ya goikaboniga ase omwana ye bono omumura oyo abaga kubikirwa amanyinga kera anga kiaringe morito bono nero mwana yo mutangani asokire nere bono agokire nere niga banyagitari kurwase enyagitari ya Kenyatta babete bakomo shugulikira omosibati oyumora ase okwanekinga bamukonyire ase omochanda bwate ase semeria biology gosaba manye ba biology batengani kabwato omochanda oresas egento keno kirete abana baye gosira naboigo amarito kogwa omwanchu murigira nigo bona agotenga omwana oya nigo anyorete gosaba nyagitari bamanyete banyorete nga omwana oya abogoleti niga abwate eborire bwa anemia abwata manyinga makawaso mobere nabakoligira abakora obotuki bokwanekina kibakonya omwana oyo asebono bamubekirete amanyinga chinga kiaringe inda ya mamo mwabo egento kire ekyo 10 mwancho murigeria mugano bo 10 inda chikogani bwesomere kobano bwate amange bwesomere asenchira yo boime togoska amotwe ase page ya kane nigo bone emorikirete igoro yel nino naki embura yel ne yabereke gukora abantu gosiyo kuira amagima y'abantu nabo igo gosaria amagacho ase amaliba arorekane goichora ase ange nako yabakirase abantu asensemo ya east coast na north eastern na central Kenya region bono goikaboni gabali basire nigo bare emerongo ebere ase chinyumba chiabeire chikolimera na aichindiko koirwa na mache nabo igo chindagira gosombwa amone menyama bono yabire ke gosombwa etugo yonsi yabire ge koirwa nabo iga sepeji ya gatano nero na igo boigo emorikirete igoro yembure yo yelnino asebo igo epeji ya gatano nalimo apo igo emorikirete igoro yembura yelnino asebono ego kwanda nakie abatari asense Ensi ya Kenya babachita sensi ya Kenya bono babete bakonyora ogwakwa chinga kibali amache aichorete hoteli na kolimeria hoteli yo ase hoteli balinge imeye county ya Mombasa bono bali no mwichano chinga kibachite ase taro yabo imeye ensi ya Kenya ai county ya Mombasa mwanchu murigeria nigo bono rande bali no mwichano bono nige mbure yabasiekereire tibali kogenda ande kyagere mbure gotwa enyinge ase county yo nase bagwetatayo ase nigo amache aichuire isiko ase hoteli ejubale nabono koirira koba nyomba gona gotenenia chisabali chabo muna babangete nabo gase page ya gatano kabere mwanchu murigini go bigo morekirete igoro ya elinino bado ase bono ego kwanira ngaki chinsamo cha North Eastern bono abara ikorora bacha kire gosaba serikali kubwatoka obokonyi bwabwango ase bono chi county echo chinyane konyora obokonyi bwabene ikenengo chipara chabeire chigo chikoirwa na mache na bigo abantu gotigara batabwati obomenyo chinyomba na bigo emenyama yabo chimboli chombe amone chingondi koirwa na mache
Nawiga chinde gukwa nawiga sepeche yo ya gatano kawe ni gobona emonikirete ogwakwa asensemo ya SGR maiga yeriro bako anyuka asensemo osase pare kwa Mombasa Mariakani asebono pare yo yegali yo muliro ebono erira bali anyugete obosombi mboche bobe gasi enkongo asenseme yo nabigo ase Chicago emezigeri emerito bono nigego chikonyora wako konene ekiagerane emezige yo mengenere koirwa ne chigari chomulero asense meyo naboigo asensemo yepeje yiga ya gatano kabiri naboigo nige kwanete ekyombe kya keligyo ko agacha chipara kya ketinete chipara obwagachi kya Kenya National Highway Authority bonoke gotenga nigo okorosugwa okobewe chipara na kukwa irire chipara chinyinge gosombwa chinga kechiga chembura nyinge mwanchu murigeri atogoska mochimoto ase peji gose ngogenda ngotikira yo mto Brighton aragendera gosara gochuteria yarese egazeti ya Standard chinga kingonya ukwaiga ni hase ensemo yende ye gazeti yega buyasano manjumuriro Ndizi TV nyonali tukoralo nilia Jumanne lilikoba Jumanne jobo jeru ikoragense ye monenu suiturigeretie daktari atachachana ni ya nyumba Dr. Joel Omayo korwa sensemeli ya Tunisia Sapo Center ngwikara se studio ende tuamanya ngakitoko linda afya yeito ngakitoko lenda obochenu boito ekyagara togote ababotambe buna ekerole na afya na liole omonda tali ekerole omonda ore na afya mbe igotori moya igotori buya lakini ekerole ndete afya igo na yago na liyo konyora kwa sukire ko jibosio yono ne county ya Kisii ndorani go ebegete miroberio yogo kiniebi rengo byobochenu ase county ya Kisii ase miroberio ya korekanire anene ya korekana asobwango iga ya korekana ase ward eri ya ibeno ase twaroje ditangani ali mba mangana diabetes nja kore twale semo ya ibeno ine semo yobochenu boigo ntwarora ensemo ya mangana yokolenda amarwire taateka nto twara how to break ya marwire cholera typhoid nini bagatakana wekatutwara chicho chia digital na chirendwe asinjire ya mogose yende go daktari atachachana ni ya nyumba asemambia boni ende togenderere ase amangana ya afya torende afya tekano kuira wekase gaseti ya Standard page ya kabere ikiagaranti gase ano kuchutelia ochikonyore kobie yo bwesomere asobwe page ya kabere ili bagende na bono mwana onde bwensi uranyona nigo aiboire isiko yenywa Musanja no mukungu banyo maine onyorana omwana narochete asenge yo oso mwana ro nyomeru isiko yenywama weika neranya areka konyore getali gengeyo korengana ne 3 judge bench ya kwanda mangana yo bakurawa na judge Baurini Nyamweya judge Gatemu Kahiru na judge George Ondunga iko barbaderina abana abana kabatake getali no nye kanisa kego kana buna mwana tatoka bantu bataranyomana ono lende inago konyoma moswati ubwato mwana ibono manyana nere na bwate na is part and partially ye family eyo ese beje bono so mena ngikogera yuko bairo mo waziri bekanja serikali nere Aaron Rotich ngiatakete anyara kurusiriwa ekina giaskist 3 billion ekikia lol and kimwalel dam skando yenyardege komubwatia ayunigara sebechi ya kabere engomyo kya sebechi batata senza moyo ko chuterine eli mregedena naboko nyora omolendio yomo obunye gitari yemo aya senzemo ya Kajibol hospital ekeronga ke county Transoia omo gochumani oyo somolendio yo egade ni gata ketukobo munyagitari go senas korende sali batabwate nibo isaina sengeyo bono nigo yirete bono le nigo yirete agajaga okoro obugochi bobogad eibono akokerete gasia kabisa botuko na kiago tomwa ominyoka sana kwene kibina ngokonya no na borwira abo asenjera yogo tomwa korgena na korwa jira kiago kogeni meteno ne korona kerochire garwa jirase ekubate kino ne esoje okogeni nabokorana sayo nabota keiroro igo mo absoyo naboko masoma se beji ya gatoto orana ki akaromu ya angani beji ya kana ile mredena ngaki ekiganje ge serikali ose ministry ekiganje ge serikali ngaki yaenda mamincha yugwa proof okoretu kwa maguta ase mamincha ya assembly ose ebunge etareitia mangana ayo kandoje bachorete omowasiri bwekiganja ye serikali nere njigina ndungu
ekero naro jena Raila bono momochiri akamatena bono oika etigi emeremo ebeji ya gatano no monere moyedena ngakibono Raila akare kuburia ringe kogera ekiombe kia EACC ekyo ne kiombekeri yekurwani obokurumi no kurire chimbwa jingia gose kiombekeri ya Ethics and Anti-Corruption Commission na kige kirete igoro yamangana yengane ya maguta agokwanero omosubati an njeri na chandwa sana inge kogera ekiombe ekige kirete mpaka bono batara kwana kende gyonse yuna mangana Raila kubori asebeji ya gatano nomo boigo nindoche asebeji ni mero tena bone kina kemo bwaterenetie oyo kwabeire omuraibu ekiombe kyambongeke maina nchenga amo na bande kominomo nigo kyochikogendera asekambiro magega yekigambire kigo tuguterare amangana babore tibune kine kyonkegendera konde bono kine kinigo chikogendera ase amatuko alebosio egarongo charari go ikasebeji ya gatano na gatatu ni mero na bono abamenyi korwa sensemo ya korokuna nsemo ya chucha korokuna ya chaba ini chucha Kiambu County nigo bale no moijano magega yechinyangau chia yena kwenda na kusambulia bantabu asiyatigete osiyanyadeke go ikora omwana bwe myaka kianda miaka kianda na kumoitaga kukolengana no mwe musibwe enseme iyo Emmanuel Kamanda nigo bono anyareka kubode serikali anne World Drive kwena kibona nkorusi bali nyangau chababu ekyali nyangau ejuni okyabere chigo chanda abantu mati World Drive nigo jitenenere na World Drive ne serikali gobone nyangau baburi bo nyangau chabakoru ase enseme iyo yundo jina aramurikire ase gaseti ya testana lyo mwanjumuria ase mambi ya boniga na mangaro lakini njega siane ni riarengena ni gongogo chuteria ekero ndojena omwana omunyaruka na ndete koboli wana anyarega ko protected korwase bali bako baokurura abana abanyaruka na bali babwate embwa buneyo igobona abana abanyaruka goika babe bakolendwa mwanjumure tigangorera bwasenzemo ya magaseti kena mangari na bokwenyora bwesomere asigurwa sigaseti yane ya the standard lingo twara soko boko kwane nguko iki mwancho murire ikase page ya 10 ase gazeti ya Daily Nation asebono emolekrete igoro yomorai bo mobwazimyo Raila Odinga asebono abolirie abawaziri babere David Chirichiri asensemo ya energy nabo igo nere njuguna ndungu asensemo ya yekegancha igie serikali bono niga babori gwetigia emeremo rimorioka maiga ya esaga eyo ya mafuta eyo gendrete koenekiwa ense nigo boigo Odinga abolirie serikali kubwatuka obosaiti ibo echibesa obosaiti obo wakano agechibesa asensemo ya mafuta aseboigo na asensemo ya Saudi Arabia na boigo United Arab Emirates asebono aganirie obosaiti kwane kigwa gusekora kiwa benenga chibesa na chichi chatumegete asogogora amafuta usokoreta amafuta yu asagenderere goteba munani go amafuta yu ale scam gosenigo augolenta kwa mafuta yu ase government G2G igo ere scam nabo igo ase page ya ikomini go bono emolekerete igoro ye county ya Meru asebono ebyombe ao igo nabamenye be county yukubwatera nabachakirie ogosangiriria kwa bene gwa chisigine cha echo kirachi kobuna ebunge ye county yo serikali ye county yo kwane kinga batumire abarayibonsinka nabo igo gochaka kose kubanga obo ochori obo ya bono korora abarayi abaya yamaega yo mugavana we county yo ya Meru Kawira Mwangaza otatwara obwa matobu ya egati yaye amo naba MCA asebono barolekanenga mbaligo chiko kora merimo abamenyi be county ya Meru nigo bono beso kina gotenga nigo abachandikire barayi bairanire maiga kimagenderero egentu baganire bono county yo kubunwa nabo igo abarayi bonsi kwirana geti elinde bachore abarayi ase enchera enya ngoko minyokia goika ase ebeji ya 12 asebono
bono emurekerete igoro y'abana ba omosacha oyomo oyo maikana kibor oyo beteka gosire uguma bwaye amatuka maega mze kibor bona abana baye 29 ningo bono bagasaine kurwanirira amari aye asiboniga bakurwanirira 16 billion estate chibono baganire echibaganwe asenchera wenerete mwanchu muriria ko bayebiro nganchire nkomyeke goika ase peji ya 14 asibo igongo kolera sibono molikirite igoro yekina kya oyo kabeire nere kiongozi ya kya mongi kimaina njenga asibono gya chakire asibone kinekyo kerachi kugenderera ase amamochari amubwatiranetie maina njenga ase boigo ase molikirite ama osebo kageruo bwa mamocho akolete ase county ya ase sub county ya Bahati imeye county ya Nakuru ase bono ochikwane kiwa ochiko gendera ko obwatiwane kinekyo nekineki chiko getegererwe na boigo arachi konyora gosama chibunto chikomanya gwachimotu igoro yekine kimwancho murire nyorere egazeti yawe ya Daily Nation lunyale gwesomera amange okena amange amorikeire asebono county indochinga naboigo asense meri yogo siria plastic meeting injabetege okorekana sebono egikale kyo getanyorete amatunda ose agetaikirana okuigwana igoro kyo bwechi plastic asense engima mwancho murigeria esomera mange ase gazeti ya Daily Nation ikena mange amorikire kuyazano mwancho muri Ndizi TV yunararenga seseme ya magazeti kuika senseme ya taifa leo na poko nyorana mawasiri kichinjioni. Ona kia mawasiri abeire kichinjioni mawasiri ya Kenya kwanza ekero mabadrika abeta abo na poko na unyankikia abeire. Serikali teri buya binto mbiri buya iko yo korana rojo taro itakorra yona baba mto bitara babuya asinzito ya Kenya no etu akoro mwako yo Tari county tari serikali nene binto mbiri buya asenze iya Kenya. Wego nino jina chibunda kurwa senseme ya West Pokot nigo boibibwa beiro bonene kupatikana inyama ya jibunda bunda bona likare ko ni Nairobi wana jibunda jigo ibukuru West Pokot yari Nairobi cyanyenywa abantu rinde basa museka nyama abu Nairobi abego musubati oyo musajo yanyatika kumushambulia asomoro bona musubati ya debye kambero na sibo montoyo miaka yonse moko mubwatoka mangana barachiko bamakomo wono naboigwete na ali ayogendete ko ba asensemo ya keyenze yetu ya Kenya mete bintombere bigochi byakorekana sana byakorekana sana mangana makongo sana ukuligire mpaka ayogwa kumina nirindiloro oze ndiyo dai ebinto injana based violence ebinte binge sana bona bono omuzimu obu Christmas ebinte byokorekana ebinde bibwere byogo ichani sana twatana lende tigatwetome nakekora toko semia baibolina gaki enekina mwatemire kolenda abana baino aseruse umwana uchete buya tairane skuru kabwato buroire tairane skuru kabwato borito tairane skuru kabwate mechano no na bana bamura mpeso anani asobo tumeki bamangana yenya sola mangane arasali afiyabo yotiga abana balendu asenjera ya abene abano maete nabo ikabalendu ikiara maete tabalendete nabo konya nande bairani school maete abamura barabu maete abanyaruka nabo abanyaruka nabo kabale rumono na abanyaruka ina munyaruko maete ko leru na no mumura umwana mumura nere gorande Dr. Kibona hata na mwana mumurane na hata girikulendu ekero mwana munyaruka kwirwe santa taweru eskuru no mwana mumurate gero nonye ne boxa nera tiga ara anyora no mentorship bote na ya irangora ikegere kromo kulendo mwana umunyaruka tanyoro bulito umwana mumurere mwamurenda tanyoro burwe usinare mutatere mumochware iga asoe asire yana into abana bamura tutagere tolendwe ikiana ndune gesaku kiangyo ntote abuna dende namo tindi ageneste umwana munyaruka lakini dende umwana mumuranere natakire alendwe ikiana atakire nere ekero bakobekwamo basko jibosyo mumhanyi awande bina tigaraira atachense kabisa ose na konyo mwana inji iraira tigata jense ose na konyo mwana inji iraira na kwana jusina ekarata ketuta jense akonyo mwana inji emwatebete buna osariri byasara bino bono ani mwajaye gotana atachense nkaya gotachense mwamokane entotebe na mwamokane kurwa setebe abuti ngomanya kurende momanya atana raira tigata jense
ekiagera aiseko bana tarata jense mwananchi ni gara chandike tulese gotana Raila for instance ikonda kwa daktari akifika Joshua tuambie toja sole Raila alaisa kukira pi akarokora imagine mwanju moriria on this TV mateke kardo kwana tote bana ose tole enzema ya Azimio ose tole haya indu to kwana buna chendali kyare bintu birombi kongete ne bano morali ne baningo ebintu byonse ebito kongerete tali ya ebiega kiro muntu mbimo kongerete kyagera endo ade buna kalena ni kutenga ni kuva nini ebintu mbia lengo korukale tali ne to kwana na esali gosito ko mochonde lakini irabana Raila okirire ngakikenyera itaze tokorabura nituna irabana Raila okirire Kalonzo mbanyale ekine nara body tu by the way Kalonzo ngakiba mbakwane timaidi wabo wabio wandanyi mbakwane babo Eugene Wamaru mbakwane naro jomo subati mata karua akarokwana batena bono mete yabeire bobe tiga basoke batotebina ingikire batena bono mete barbate na bono by Patson ya beire by Patson batena inkibona ndabakna ko be boardroom ya Bomas todroje na bona inkibako be boardroom yentoge amagute scandal ebinde bigenda ko kina inkibako be boardroom ke bakare ko gam by the way bona we kabona Kenya tebwadi AIB's commission igo meaning ina aba menyi banyamaya ngogwana Gusii gisema jine jiroro jiba election jiro jinyingeza ba menyi banyamaya kubotekana no gosira ko mu MC obo erijonziem mbaranyora bwene bwabo gotwara umurai ekera kuranji wakwa ndobwadi IBC wikaboni bona amangana makongu sana ala sense ito ya Kenya lakini nturanyarana nara makongu scandal corruption ebintu bire bikongu sana nturabirora bona mangana makongu sana abagavana ngo kabarabade na ni ndo aba MC lakini ya abantu batakire ba represented ase assembly maswara ka kwano akwanu ali kororo bona metes Kenya nturara crisis ekiroro abantu ro twaje campaign ya 2027 ekaro jena Uhuru Kenyatta otebiri abantu basimwe na bono around yeye ni ntutokoira agadebana injeno muntu bwasimio injenali dindu twara bosoko I cannot be ashamed I cannot think about odebana injeno muntu bwasimio bono Kenya where are we heading to Daktari tokanye taso ase studio semambi yaboniga ikiagera bona mangana na makongu ara sensi yake ko ne tetore mereri embulero ya ture wigwe na abantu bani ko rebali na bese tera abwa tuko jase account nga ichire echialirwe bona weta mane ototebiri na emburango tuere muraibo ototebiri na terigo tuko na igeta gasaba kwa birate na aya nerende ni wa atorobanye mbasa beto kwa birana na ligi chia lakini gichiwa sitatomerwa chibese nchiroro chigoje Nalito atewa nalinde bando mu ateba na emete to simeke mete chibese nja tumeke ko simeke mete jinyike sana on that day endege gaja bagakora inki jitatu mekera asa abantu ba disasterendre inki jitatu mekera bona maswali aboriwa atabwatia majibu ko ikaboniga naraodeana ense ya Kenya yetwekire chingo bogeka no ena barai batanga ine bosiali na bagerire ense yaito ego chandika barabu okokira kwabo nakoroko nigo barabunkoragira bari abachumbe bagorwa batiga bananchi bachandegete bese nchiyo asumu ananchi kawaida pakanyete omwako 2027 baje gotorethera siringi ya 50 raundi watakiona oino mondo gotoma uchumbe yae nere asemambi yabone ono in Kenya abo Kenya endrete go mwanchumurire umwanchumurire bono asore nabo tengaki ayoroche bintu bire abara yabana bubako toira bogeka kyagera amaene kero konyoranga abagavana bakoliranga ga kibeseri nino terabwatoka nabe kolenta amaisugusu gochasomo Kenya nochenga bwana Simeon atuchata good morning Rebecca Chero inata beautiful day for you and the fans of Obwansu Gusii good morning ritukori kanyaku gochase amashabiki abairi abasani bila kusahau ababisa abantu naba na ababisa abantu ba mabere pamoja omugaka yako konga Kalebu Joshua na Faith abana baye ujumbe tusaberane intwe intwe omonene abe na inwe mwensi asante kima Rebecca Bochiri oino waziri mkuu wa Kirebuya tata Brighton na Madam Dorcas watching from Doha Qatar asante sana watching from Enduma
tukiwa na Stockman Margaret Magi Tanksizi waziri mkuu awatenga ndugu yangu Brighton, ukweli wa mambo, my 5th president Raila akinyamaza wa Kenya wataumia. Onera waziri mkuu awatenga Raila seko kiraiga aba Kenya baumire mwanju muriria nganche tosiomia sense meri yo mutimo komoke tunyale kumanya daktari oitonga ye ikire ndukoirana tunyale gosanga amonere abiratto sense mo yo bocheno kiagara turochenga afi ito nera obonda ekiagara nga chinse abune chigo bokendu bugoichora mbulego tubona amaroire na mange arabasawatuka na kitokorira daktari elinanya wato semya na kitubante komanya ase chingaki bune chiga ekegera afya nera egento kingencho ase omwanadamu onde bwense tobasa goska tobasa kugenda tambe ngweranture ase ka kekere motu onero Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata amagani yabo mbabwata ebyewa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemirimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Laboratory ya Dynapath nige bwate evirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia technology yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri yobwo samugenda ngurukuna munarega kama elaptech from Dynapath Laboratories. Itari itomunya atoro to kurida marwiri na malaria, kuri tore sukari, twapima blood pressure, kupima tore kidneys, kupima tore liver function test zonse correctly. Nkuru barobo koreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Aboigo korenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis, nayanda mange. Boigo korenka bale omubere bwensi, asamarwiri buna prostate cancer, asamange. Batalire imeju muchobosongo, asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Miamano mwanju muri Ndizi TV andonse asowera ne kichabe ngo kwari ne asomuru mwanone biyogo jagari tukuria Jumatano ujagerense maneno sumbaka chinse to nenusu asekira tukuria Jumatano ngo kwari nkenda ke komi Kiromondo na watu mwana tuwe chaya eseke no konya wikufa iti chombo chobo nyanzi niko chombo chobo nyanzi na chia kora taibwe umuchi ono nga make song na chibusi ngega no to korta bo kindu bakirengenjo badenga kibaki netembere mo kibako dire barigiriye birogo osinani kibarenge to jokora ojese matukware bosi ngo it happened nga ngumbu na arenga
bakantumire tigiti inche gwatenda interview enche naganchire gotiga gotoka nkali ondonga Christmas Muntu natemete sana gutulindoro cy'abantu sababagima igarenge ko kora biasara byokonye bituma n'ekingende Omuga none kera ritukure Jumatano eseye munenu suya maragoba no muiroroye ritukuri aramisi chinsa isano ni mucha mugaso na Brighton Makori nendo tweso familia buna toba umuntu tagete bintu gete binene tangandi atagete gente kenena ali tanga okora naro chako muchu Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Omwanchu muriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbeyemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania woso komenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose oturikireri yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com Voigo na bugo tonyora ase mitandao yeito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na Voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito etyo chirebo sio bwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV Omwansu bwomu Gusii Toba isawe chanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bakole liboro buya aseduka ya Villa Valentino wogo koroseria chikeki chia kerengencho aseri goriri tariko goita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes, anniversary cakes, birthday cakes, themed cakes, corporate cakes egati cake chinde chinyinge ningore nyorere keki ngi yeyo kugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yeyo gotoka ime mo chobosongo asamange gose kubeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo